zikomo kwambiri. The floor is open. Ndeni mati ndipemphe kuti chifukwa chazo jambula mwina tiziyenda masafusira mafuso pamenepa. Zikomo kwambiri. Bwana bwerani muzayambe funso loyamba. Muzitchula zina lanu tumene muchokera. Okay. Joseph Mazizi, Capital FM. Ndiri mafunso awiri. First question is, I wanted to know the issues you're raising to do with Parliament deliberating on a number of laws. Kapena titi kani zimene mukunena zoti Parliament ikaunikire malamulo ena. Parliament simangoyamba kukambirana zinthu payokha. Imafunika ipangidwe move ndi anthu, either a private members bill kapena njira ina. Sindikudziwa mupanga ndondomeko yoti zinazi muzibweretse ngati private members bill kuti aphungu akakambirane kapena mungopititsa ngati mmene mukunenera kuti mukazipereka kwa mkulu oyang'anira zokambirana za mnyumbayi kuti angozidziwa kuti zikakambidwe ngati lamulo. Mupanga njira yanji kuti zimenezo zitheke, chifukwa kulipo ndithu zaka zonse zikhoza kutha nkhani ikungokambidwa chifukwa choti mwina ndondomeko zina sizinatsatidwe. Funso lachiwiri, ngakhale zikangati kuti ndikusunthako pang'ono pa zimene mumanena mu statement, nimangofuna bende manga yanu asidedi. Anthu akufunsa kunjaku pamene akuchitira mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika kasankhidwe ka nduna kuti akusankhamo monyotsola. Inuyo ngati asidedi stand yanu ndiyotani pamene akuchitira Mutharika kasankhidwe ka nduna kuti lero asankhako ziwiri kenako papita nthawi koma posachedwa pa nyumba ya malamulo ikhala ikukumana ndipo ndunazi pena zimafunikiranso kwambiri. Mawu anu ngati asidedi pa nkhani ngati imeneyi ndi wotani? Zikomo. Ndiyankhe kaye mafunso awiriwo. Tiyambe ndilomaliza nkhani ya kasankhidwe ka nduna. Mukayang'ana malamulo a dziko lino amaneneratu kuti zimakhala prerogative ya president kusankha nduna. Now tukamba pano nkhani ya malamulo kuti kodi nkhani imene kuti tikambiranenso kuti tikhale ndi lamulo lona kuti president akakhala pampando azikhala ndi nthawi yosankhira nduna. Ubwino wa democracy umapereka mwayi kuti anthu mukakambirane, mukakambirana mukamanga mfundo mumapita ku nyumba ya malamulo katani kukapanga lamulo. Panopa lamulo likunena kuti ndi prerogative. Ine siloya sinapange maphunziro odani oyimira anthu pamilandu wanduganiza kuti ndifunso labwino limene ngati nzika tizikambirana. Koma pa maganizo anga kuti mundifunse ndinenabe kuti kukhala kulakwa kwa kumuloza chala msogolo wa dziko lino kunena kuti ndifanya kupanga izi chifukwa prerogative iyo ndikuganiza kuti ndi imeneyo. Koma chinthu china on a positive note, what we have learned is it is possible to run government with as small as a cabinet of 8. Panopa tindiwo APM, tindi achiwirawo Jenyansa, tindi Inoki Kanzinge Ntihana, tindi Amwanamveka, tindi Ambirizi, tindi Achaponda, tindi a Minister of State Agangata. Ndikuganiza kuti pamene anthu ena akuona zofoka ena tikuona pomwayi kuti ndizotheka nditu. Believe you me, we can cut unnecessary expenditure by having cabinet ya anthu 8 ziko nkuyenda. By the way, Kamuzu amakhala ndi cabinet ya as slim as 12. APM mwe tikunena pano wakhalapo ndi cabinet as slim as 18, maximum 20. Ndiye ndipezerepo mwayi bwana anthu akudandaula Amalawi ati akufuna cabinet mwasankhire. Inu ndi president amene mmamvera mumve kudandaula waura kuifuna cabinet yo mwansanga. Koma Amalawi akufuna kwabwino aona chanzeru aona phindu pa kusankha pang'ono ena akuti kunyosola ife sitishula mawu nyosola koma ndi kusankha pang'ono kumeneku kwationesa kuti nzotheka kupulumutsa ndalama za nkhani za boma. Pajatina khandi lili kuku mwezi wa 32 muwina ndi mulama wake mmenemo, wina ndi akazake, wina ndi zukulu wake, kusandusa mmene amanenera PM ndalama za boma kusandusa phwando pamene anthu akuvutika, kupanga sadaka pamene anthu akuvutika. Choncho pamene pakuoneka chofokako pakubwera mwayi uwiri kuti kodi zofuna kuti tikambirane tikhale ndi lamulo ngati lija timanena kuti president akasankhidwa kumene pakhale masiku otere odikira kodi tikuyenekanso tiyike lamulo lina nona kuti lizimukakamiza msogolo wa dziko kunena kuti apa tiyeni musankhe nduna. Koma on a positive note, we have seen it is possible to govern this country with a cabinet of 8. Nkhani yonena kuti zimene zikafika Bwanji ku nyumba ya malamulo. Nimafuna ndikukumbuseni Atolankhani kunena kuti inu ndi gawo la number 4.
magawo oyendesera dziko lino malinga ndi constitution. Tili ndi president ndi nduna imene mati executive, tili ndi judiciary kumabwalo, komanso tili ndi nyumba ya malamulo legislature. Inuyo the media ndi the fourth arm of government. Kutero kumene tili pano tazipereka kale kuboma. Boma lo ndiye ndinu. Ifa musaiwale pamene so timaononga zinthu amalawi ndife. Tikavota timasintha. Anthu aja nani oli mozi timadya na ndolo, maji atafuna mizimbe, anthu apanga mapush ups kuti tavotere. Ndeke na katima za sinthanso. Mabwana ndinu ndine tisaiwale malinga ndi section 12. Choncho mene tabwera pano tapereka. Ndeni nakale kuti this is a love letter to all members of parliament. Pano palipo 200 is it 40 220 chakuti ena palizifukwa zina. Ndiyeno iyi wakangari kuti roadmap aliyense azitolapo kuti icho cha nzeru sizingateke kuti tonse mende yankhula pano aliyense azimve mofanana timamva mosiyana ena zinazo zopanda nzeru koma mmenemu ena akhoza kutolapo. Ndiyeno ngati a leader of government business in the house olemekezeka Japi Muhango satolapo ife tipeza njira ina, whether it means kupita nawo kwa leader of opposition, because musaiwale kuti whatever we do we are only one Malawi and tisamaiwale chimenecho kunena kuti ife tikufuna lamulo ili koma pamene tili ndikuthekera kuti tikoza kupanga private members bill ife asidedi mothandizidwa ndi Malawi kufuna kwabwino zimenezo tizazipanga, koma timafuna kuti panopa tiyambe kukambirana. Ifa democracy imeneka tizichoka kwa anthu osatichoka kwa aphungu ya ifeyo tizatuma kuti cheka Jomba aphungu Hastings Kajomba uko kukhonjeni Mangunda kuli nkhani iyi mungati nenene ku nyumba ya malamulo kumene tikuchokera constituency ndeta nikata atume iwo acha akapita ku parliament zimene yaso akatani akazipereke ndiye mene zimeneka kukhalira osati wanyamuka kukhonjeni Mangundako afike kuja azikayankhula zofuna zake. Ayi aphunguwa talemba ntchito ndife tizalipira ndife ndi azimva zofuna za ife. Ife akadanena mchekata mchakuti pamene zofuna za anthu ovota zikusemphana ndi chipani iwo yang'ane amene anakuvotera. Ifa kunali madera ena kuti anthu meneko akuvotera chipani koma osakuvotera phungwa kumene kufa chani munthu ameneyo sadagwirizane naye. Ndiyeno ulendo uno ikhala ya stock taking maona kuzikhala Bwanji paja APM wauza ma minister kuti mwezi ulo sazipereka report. Ifenso tikufuna tikhazikise ndondomeko padera yoti aphungu azipanga report back and yandikumbusa ija recall provision. Tikufunika nditu tisango apasa aphungu aja 5 years kuti kazipitani muzikapanga zimene mukufuna tizaonana after 5 years. Akakhala kuti so kaika akakuli phungu ja sakufuna kuti abwereze ndiye amangosamukiratu zimene sitikuzifuna. We entered into a social contract, manifesto aja tinavomera tinagula. This is why we voted for you. So we have a contract. Tiziona tizipanga review kuna kuti mwapanga chani zikomo kwambiri. Yes, there's a hand there. Zinanga ndi Lloyd Mbwana chokera ku Malawi Post ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndingofuna ndionjezere zimene anafunsa mazizi za appointment. Mwayamikira president kuti mukuonapo ubwino wa appointment imene ikhala kuti akuchedwa koma cabinet ikhoza enda ndi anthu ochepa. Pompano ndimawerenga report statement yochokera Malawi Law Society akwadzudzula president kuti anthu amene akupitirira kumasankha ena ali ndi mabelo mthumba ena ali m'milandu. Ndi uthenga wanji nuyo umene mungapatsa president kwa maudindo ena amene atsala fwa iziza kuti amene akunenera kuti sizikupereka chithunzithunzi chabwino khangati kuti mukutenga munthu wakuba muyikaso mu nyumba mwanu momwe. Funso loyamba ndi uthenga wanji umene mukuwapatsa president. Funso lachiwiri ndi tinaona mkati mwa wikimu anthu amene anakuchitirani chipongwe nthawi ija awamanga. Now anthu akumafunsa kuti kodi apolisi adzichita kudikira kuti ulamuliro usinthe kuti anthu ena amene alakwidwa anzawo adzigwiridwa. So ndi uthenga wanji umene muwapatse a inspector general apolisi magwiridwa awo antchito kuti kodi tidzichita kudikira kuti ulamuliro usinthe tileze kuti apa wina adipipiwa alakwira munthu adzadikirenso kuti ulamuliro usinthe kuti anthu alandire chilungamo. Chabwino ine ndi Imon Piringu kuchoka ku Zodiac. Funso linalo likhala lofanana pang'ono ndi limene wafunsawo kunena kuti anthu amene anakuchitani chipongwe anakumenyani tsopano amangidwa masanawa kuli kupereka chigamulo ngati anthu alandire belo kapena ayi. Koma bwina funso lake linanena kuti
kuti dandaulo limene lechititsa kuti anthu akamangidwe munapereka ndino Namiwa kapena alipo amene anakapereka ku polisi. Funso lina ndonena kuti musanayambe press briefing munakambapo nena musanayambe kuwerenga zimene mabwera nazo lero munapereka pempho kwa President Peter Mutharika kuti afufuze nkhani yokhudzana kagulidwe ka mafuta. Mapanga play ma audios osonyeza kuti ma allegations ameneyo onetsa ngati anthu ena akukambirana palamya pa nkhani ya zokhudza kugula mafuta. Mwina chifukwa chani mwaganiza kuti mubwere kuno ku media kudzapereka ma audio amene aja kuuza mtundu wa Malawi malo monena kuti mwina mukapereke mabungwe ena ngati ACB kapena ena amene amakhudzidwa ndi zofufuza nkhani za katangale zikomo? Ndingomanga extend mwina funso lanzanga ine ndi Promise Tom kuchoka Mfoma National Radio. Mumakamba kuti mwina mtsogoleri wa dziko lino mwina atakhazikitsa kafukufuku pa nkhani ya kagwidwe ka mafutako. Pa makafukufuku amene akhala kuchitika mbuyomu ndochepa amene Amalawi zotsatira zake zidawatenga mtima. Vuto lindonena kuti likupitirirabe la kusowa kwa mafutako. Muona ngati kuchita kafukufuku uyu sizitenga nthawi mwina ma solutions asadapezeke pa vuto limene Amalawi akumana nalo pofika tsiku la lero? Tiyankhe kaye mafunso amenewo. Chimene chimachitika mdziko muno ndi chipongwe. Libwereze chimene chimachitika mdziko muno ndi chipongwe. Chifukwa chonena kuti tonse tikudziwa zifukwa zimene anthu anavotera kuti achakwera atuluke. Ndiye tonse tikudziwa kunena kuti ADPP ali ndi manifesto. Sindikhulupirira kuti ndokonzeka Professor Arthur Peter Mutharika kuti Malawi apitirire kukhala panzere. Sindikhulupirira kuti Professor Arthur Peter Mutharika angakonde kutero. Komano popeza kuti akugwira ntchito ndifake tabwera pano kuzawakumbutsa kuti bwana achakwera adayankhula izi. Nkhani yonena kuti kafukufuku asokoneza kubwera kwa mafuta sizoona. I would like to believe that DPP is a serious government. Sanganene, they cannot give an excuse. By the way, fuel is the engine that drives the economy. No serious nation can mess around with the engine that drives the economy. So APM is fully aware of that. However, tikunena kuti kukhale forensic audit chifukwa zikumveka kuti mera ili ndi ngongole pafupi 2 trillion yoti ipereke ku PIL komanso kunekuma. Maaudio ndawa mwamvawa achakwera dayankhula mpaka mapawa. Zinali zomvetsa chisoni kuti mtsogoleri wa dziko azikanena kuti kuli sabotage. Anthu onse amene anali malo akwadziwa ndi iwo achakwera pamene anasankha. Chimodzimodzi pano anthu amene akusankha APM akwadziwa ndi APM. Ndiye sanga ngabwerenso azitiuza kuti ndikukanika kugwira ntchito fa mwanamveka kutere fa mwanamveka anayikapo ndiyo nikupereka chitsanzo. Ndiyeno tunena kuti akudziwa zimene Malawi akufuna. Sindikhulupirira kuti he cannot take his time pa nkhani ya mafuta. I would like to believe kuti tikamanga press briefing nawonso ayankhulapo pa zakumena chifukwa nkhani ya mafuta ikupitirira. Chimodzimodzinso nkhani ya passport ngakhale simuna inene ndi nkhani imene yazunza Malawi zaka 5 zapitazi sitingapitire kukhala chofunika action ya msangamsanga. Nkhani yonena kuti tapanga mauthenga pano apalamya koma bwanji sinapereke ku ACB ndi zimenenso anena Malawi Law Society. Tikuyankhula pano kulibe Director General Anti-Corruption Bureau. Tikanakonda kunena kuti akamasankha ene appointment mwina mazulano kapena mawa bwana APM mutisankhire Director General Anti-Corruption Bureau. Amalawi ali ndi zambiri zofuna zosowa kupita nawo. Koma panopa Anti-Corruption Bureau yachakwera amene aliko acting Director General sitingamkhulupirire. Ndikunena pano poyera. We cannot trust that person with information. Chinthu china samala pasenso Amalawi tunzi chola kuika choti Amalawi sakuene kumaziwa mmene dziko lawo likuyendera. This is an open and transparent democracy. So chilichonse mene tizipanga poyera. Ndenga tabweresa zinthu poyera tayambapo. Chifukwa manena kuti what one does not know does not exist. Ndenga tizo tungozisunga Amalawi saziziwa. Timafuna tipere mphongo kuti zimene ankayankhula achakwera sikuti amangolota aya. Koma vuto ndonena kuti achakwera iwo akutulidwa. Munamva mata ndimayankhula ndi Alisoni kuti mukakumane ndi Madala. Madala amanena achakwera ndiye ndamuuza niki kuti akutengeni. Mufoni ina ija amachulapo anthu onena kuti nkhani za mafuta sisi kuakuza. Ndinakale kuti ma recording awa anati zapanga record under the consent. PS waku energy anakwiya kwambiri zimene zimachitika ku State House. Ndiye ndinkatenga cholembera kuti ndizilemba manosi. Mu meeting imeneyo ndi ananiza kuti mpanga usatenge manosi panga record. Ndifake record imweyo ndi ya pafupifupi 2 hours. Mukamayimvera amanena kuti izi ayuzisunge usazipitise kunja izi uzipitise kunja. Kwa mobwereza achikuni ya makamba kuti ndine okonzeka kupita ku ACB. Fa nthawi imeneyo
ankanena kuti amva kuti tifuna tipange ma demonstration kuti wachosedwe ntchito ndi ananena kuti mphanga ukayerekeza kuti upange ma demonstration amene akutumawo ndikaya alusa ku ACB koma ife tikuizi wa ACB achakwera ife tinena kuti APM kindly move with speed on Mera ndi Nokma. Malawians deserve institutions that can be trusted. Even stakeholders no longer trust Mera and Nokma. Kuli chimpwirikiti mwina chona kuti zimene zimene zituluke poyera amene waja tambala ya Malawi amangidwe tambala witani ibwerere. Munakambapo nkhani ya zimene zidachitika pa 26 June. Zimene zija zinali zinthu zoopsa tinanena ndibwereze kuti zisazachitikire munthu wina Malawi muno. Olondaniwa kumanga osazalota kuti zamuchitikire zimenezi. Faja ndi kunena zimenezi. Panali MTF pamene pacha, panali a polisi nkumayang'ana. Zimene zisazachitikenso. Ndiye munandifunsa kuti ndiyikepo ndemanga, sindiyikapo ndemanga. Ifa nkhani zozili ku koti. Koma panapeta funsone kuti uthenga wanu kwa Inspector General Aluhanga ndotani. Aluhanga nawo zakuti mukamagwira ntchitoyo muziona aliyense m'Malawi. Musamaone kuti uyu ngwa DPP uyu ndi wa MCP uyu ndi wa UTM. Zisokonekera APM pokusankhani anakusankhani akudziwa kunena kuti mai Melini Yoram anasokoneza zinthu andi ndina anena kusonkhana pake kuja kuti ndi munthu amene samala zambiri yawo chomvesa chisoni chonera amapita amapemphera analakula mpingo ku CCP andi ndina ayankulanso pa nsonkhano kupaki pa maso pa akula mipingo kuti she is a threat andi ndikudabwa kuti mpaka naposana mangidwe mai Lero muchifukwa chani. Sorry, I'm getting emotional. Ndani kuti nkhani imene imandikuza kuntima koma tikukhulupirira kuti apolisi amene amayang'anira zimene zamangidwanso fa aliyense Malawi muno ali pansi palamulo. So uthenga wanga opita kwa Aluhanga ndionena kuti muli ndi Police Act, muli ndi malamulo. Wina aliyense kayavala t-shirt ya DPP, kayavala t-shirt ya Tambala, kayavala chani ngati waphwanya lamulo amene amangidwe lamulo ligwire ntchito. Chimozimozi kaya nduna ya boma kaya ndani wa palamulo amene amangidwe olo ine ndatina palamulo ndimangidwe fasili pamamba palamulo. That's the only way imene tingabwerese sanity mziko muno. We cannot proceed like this. Malawi anafika pomwe more like a banana republic. This is why at every given opportunity APM akamayankhula amene kuti this is a new Malawi. Indeed this is a new Malawi. Zimene amapanga achakwera ayi sindinganene kuti zinali chani zimene zija kuyankhula kwake kungati vute choncho nkhani ya kasankhidwe ka nduna ndi chikalata chimene anena Malawi Law Society mabungwe ntchito inja ikulu ndiyeno anthu asidedile mutakuona iyi inu Malawi Law Society akuza kuona uku pamene pakuvuta nkhani ponena kuti kodi at what point munthu akapalamula sindikuyikira munthu kumbuyo eti koma ndinena pano nanenso ndi ndibero munanena kuti akusankha anthu ali mabero ndinena pano nanenso ndi ndibero koma suyu sindikuyankhulapo za kunyumba ya malamulo. There is a notion that says every person is presumed innocent until proven guilty by a competent court of law. However, by saying so, I'm not backing mediocrity. Chinthu chimodzi chimene anthu anadana ndi achakwena choti amangosankha wina aliyese kuti mubwereke mawu aneneri chiza mbere amene kuti kutenga munthu oyeza mphale kuchipatala kumpasa Minister of Finance. You see? Ananena oka APM kuti afuna merit. Now tathokoze Malawi Law Society. Nthawi zambiri asogola maonongeka nthawi timati political will, good will. Timalekerera zinthu ziwonongeka, tisalekerere kuti zinthu ziwonongeka. Pamene pa kota tipakonze bwana anthu akudandaula kunena kuti munatilonjeza new Malawi mumakamba komanso Dr. Ben Phiri adapepesa kunena kuti Malawi akhala wachilendo Malawi alimo 22 million musapange za achakwera zozipanga restrict thereby denying yourself skills and expertise ya Malawi. Tilima Malawi 22 million, cast your net wide. Don't restrict yourself kuti musangalase anthu. We don't want appeasement because mukayamba appeasement lero mpeza kuti milandu imene anthu ambiri apanga itivuta kupita nawo chogolo. Ndinene panonso kuti anthu akusinthana ndalama kuti atetezane. Your Excellency mu yanganisise ndi chidwi kuti mupange safeguard legacy yanu. So Malawi Law Society has got a genuine concern kunena kuti iwo umene akuonera anthu ena makusankhidwawo afuna akangopitiriza koma ife tindichikhulupirira kuti APM akunena kuti sinyu Malawi. Dr. Ben Phiri adanenanso kuti anthu asintha ndiyeno tiye tione kuti kodi mwina kuteka kuti anthu amene mukutiwana kuti ali maberowa mwina anasintha mwina analapa. Let's give him a chance. Koma this is a valid and genuine concern. Thank you so much.
ine ndi Jane Chinchelejiwa from Miji FM. Ndikhulupirira kuti mwayankha kale nkhani ya ma audios kuti chifukwa simukukhulupirira director general amene ali pano ku ACB, koma funso langa linali kuti kodi ndi chifukwa chani achikuni omwe anena kuti ndamayana kupatsani ma audios koma sana kutchulireni munthu amene amayankhula naye ziko. Funso labwino kwambiri, inuyo musayiwale obligation yanu. By the virtue of being the fourth arm of government, muli ndi mandate and you are trained to investigate. In fact, zinthu zina zibwezi zimachokera kwa inu, not the other way around. So imene ni ntchito yanu yoti mufufuze kuti mawu amene andani, mawu amene mukwadziwa, munthu ameneyo mukumudziwanso, ndiye niyo mufufuze mwauza kuti munthu ngwakuti simeneka kuti munthu anditchulire ndikonzenso sana ndipase ma audio. It was zimene timachita kusidedi akatiuza kuti Jeni wakuti wasokoneza ndalama wakuti ife timapita munthu timakamva his side of the story, because you can agree with me, SIDED is a credible organization. Sitimatenga zinthu kungothamanga nawo zongozimvera pa ngongo, we verify. Ndeti tamva kunena kuti State House ikugula mafuta malo manu kumamalo mamera, ndeti naita na PS mamwa ya PS achikuni anavomera kuti tikumane, ndeti kutenga cholembera kuti nzilemba manosa nene kuti mphanga usavutike kulemba manotes ungopanga rekodi. So zimene ankanena zona tanali wokonzeka kusonyeza kuti ngati asintha ndi asintha pomwepa, koma akala kusindika kuti mupite ku SCP ndi ku Satani. It is on record. So tikonze pene usana tipase ma audio anatiuza kuti timalo motenga manosi awanali manosi. It was with consent. Mwina funso likalo mali zedi sindi kutawa koma we don't have all the time on earth. Clever Mwale Times. Yes. Mwabweretsa zinthu zosiyana zimene mukunena kuti mukanakonda kuti nyumba ya malamulo ikambirane nsanga, komano sitinakumveni mukukambako nkhani yokhudza ulimi. Pamene tikulowa pano tikulowa mu nthawi yonena kuti anthu afuna azilima, kunayikidwa ndondomeko zosiyana zokhudza AIP komanso feteleza wotsika mtengo. Inuyo ngati SIDED teki yanu ndiyotani pa nkhani imeneyi? Funso labwino kwambiri, tikanakusekerezani. Amalawi ndi nsima, economy yathu is a men's economy. Sina ikambe ifa kuti nimaitenga kuti is a foregone conclusion. We have got a capable minister in the name of Rosa Mbirizi. Anena kale kuti akupanga machawi, chimanga chabwera kale, koma aspect imene maneka kuti kambe pano ya Adimaki kunena kuti njira yokhulupirika yoti Amalawi apeze chimanga ndi zipangizo za ulimi motsika mtengo ndi Adimaki. Bwana APM, thank you very much for this question. Panganizo theka immediately mupange resuscitate moyo wa Adimaki. Adimaki ndi chida chimene Amalawi anachizolowera. Komanso kuposa pamene pokula anthu ena amene avutika 5 years kuyimisidwa ntchito, molembedwa ntchito anthu kuyimisidwa ntchito. Bwana act on Adimaki as a matter of agency. Nkhani ya AIP ndane kuti sina yankhule dala. I have full trust in the Minister of Agriculture. Yeah? I have confidence in the Minister of Finance. Akuziwa kuti anthu acho sachakwera pampando chifukwa kuti mdziko munali njala. And APM amafusa mwakauladwe amene utakhalwa ni njala mwaja inu. Now I don't think he was mocking Malawians, he was just reminding us. So I don't think that this government is as daft as it was the previous administration. I don't think so. Ndifake ndazisiya tizikamba zina ndizina zakutali zitali koma nkhani ya chimanga inu mukuziwa kuti DPP makhala serious. APM makhala serious, and he has got a powerful line amanena kuti palibe atafe ndi njala, no one will die of hunger. I don't think kuti this time around tamuita na APM ku retirement kuti bwera zati pulumuse ziko. I don't think you can mess ndi nkhani ya chimanga. However, let me warn kunena kuti implementation ya AIP isakhale kashikawo pa anthu ena. Chimanga chimene chigulidwa isakhale kashikawo ndi anthu ena akafuna kupindula pamenepo ifenso tizabwera zakuuza kuti AIP ja bwana akuti akuisokoneza, chimanga chija akuti akuchisokoneza, because Amalawi tasintha. We have moved on. The only way to get a value from our vote is to make all public officers too uncomfortable to abuse power, let alone indulge in corruption. Thank you very much. Ndanena kale kuti we don't have time on the earth. Ndaona mabwera akulu munayamba kundifunsa za nthawi tisachite kupita kutali, ndingomaliza kunena kuti kuchalichi kwathu amanena kuti mukalalike zimene mwazimva. Ndiyankhula kwambiri makomo zimene kululukira mboni ndini kuti zinatentha zinazo tizikambirana, koma tifuna pompano kauniuni unokima kauniuni kumera komanso Amalawi akufuna msogoleri waku ACB. Mafailo tinawo ma voice ndawa tikusowa nawo kopita achikuni ananena kuti afuna kaonekere kumeneko mwaitane tikonze zinthu. Thank you very much for your kind attention. Zino zinayamba ndi pemphero, mundole kuti timalize ndi pemphero. A volunteer. Thank you very much. Ozipereka second pemphero.
yeah kumeneko kuyankhula kwa akuluakulu a bungwe limene la sided makamaka motsogozedwa ndi mkulu wake wa bungwe limene makamaka amene wanda Silvester Namiwa. Iwo akambapo nkhani zambiri akupereka malangizo ku nyumba ya malamulo maka aphungu amene alowa tsopano, apereka malangizo kwa mtsogoleri wa tsopano wa dziko lino, komanso ma allegations ena amene akambapo nkhani zokhudzana kugula kwa mafuta, komanso kuti mwina aphungu ku nyumba ya malamulo alingalire kunena kuti mwina azikambirana mchichewa akamba zambiri, koma nditsindike ndi manena nthawi zonse kuti maganizo amene amaperekedwa m'misonkhano ngati iyi sakhala maganizo azodiaki ndi maganizo a anthu amene amakhala atirana pano ndi kuti atirana ndi asidedi. Inunso mukakhala ndi zina zofuna kuti kuwulutsireni tipezeni tizachitanso chimodzimodzi. Kuno tinali kwa anthu angapo osiyanasiyana, koma ine ndi Imon Piringu tikubwezereni kumeneku ku Adbridge House ku area 47 zikomo kwambiri.